Mä tahtsin teikä, kallitsobrattana, jakata mõtteid sellest, kuidas Jumal annab oma kutse inimesele. Ja see tuleb tavaliselt Jumala sõna kaudu, aga Jeesus on ka ju Jumala sõna. Nii loeme siis teise Moosese raamatu viiendast peatükist esimesed neli salmi ja peatume lühidalt nende mõtete juures. Ja seejärele Mooses ja Aaron tulid ning ütlesid Vaaraule. Nõnda ütleb Jehova Iisraeli Jumal, lase mu rahvas minna, et nad kõrves peaksid mulle püha. Aga Vaarao vastas, kes on Jehova, et ma peaksin kuulma ta sõna ja laskma Iisraeli ära minna. Mina ei tunne Jehovat ega lase ka Iisraeli ära minna. Siis nad ütlesid, heebrealaste Jumal tuli meile vastu. Lase meid minna kolme päeva tee kõrbe ja ohverdada Jehovale, me Jumalale, et tema meid ei tabaks katku või mõõgaga. Aga Egiptuse kuningas vastas neile, Mooses ja Aaron, mis pärast tahate teie rahva tööst vabastada? Minge oma töökohustuste juurde, aamen. Meile on eeskujusi tarvis õigeks käitumiseks, nii eeskujusi kui hoiatusi. Ja neid mõlemaid vajame meie ja mõlemaid annab meile piibel ja tegelik elu. Selleks, et meie leiaksime õige tee ja meid ei tabaks õnnetus. Käesolevas tekstis on mees, keda Jumal on pannud hoiatuseks kogu inimkonnale. Ja Roomakirja 9. peatükist me leiame, et apostel Paulus ütleb seal, just selleks olen ma siin tõhutanud. See oli Jumala sõna tegelikult, et sinus näidata oma väge ja teha kuulsaks oma nime kogu maailmas. See tähendab, et Jumal siis tarvitas Vaaraud tõsise hoiatusena kogu maailma heaks, mis tähendab Jumala kutse ja mis maksab selle tagasi lükkamine. Nii tähtsast hoiatusest ei tohi meie mööduda hoolimatult. Jälgime siis täna mõne mõttega kutset Vaaraule ehk üldiselt Jumala kutset. Jumala kutseks võiksime nimetada hea tahtliku teada annet patusele, et tuleb elu tõsiselt parandada. Muidu võib järgneda õnnetus ja häda. Jumala kutse Vaaraole tuligi just selle eesmärgiga, et Jumalal oli oma kava ja plaan Iisraeli kohta, aga samuti ka Egiptuse kohta. Ega Jumal Egiptuse rahval õnnetust ei tahtnud, ega Vaaraole ka. Aga Jumalal oli oma kava, kuidas teda pidi teostama ja nüüd annab ta siis Vaaraule võimaluse arvestada selle Jumala kavaga ja usaldada siis ka seda, et see tuleb ka temale ja tema rahvale kasuks, sest kõige kõrgemal on head mõtted inimesega, keda tema on loonud ja pannud ka valitsejaks loodusesse. Ja nüüd me näeme, et Jumal annab oma kutse edasi Moosese ja Aaroni kaudu. Nende meeste kaudu, keda ta varem oli ise kutsunud ja kellel oli ka kõhklusi selle kutse vastuõtmisega, sest see tundus neile nagu ääretult suur olevat. Nii suur, et nad enesele vaadates mõtlesid, kuidas ma võin seda vastuõtta. Ja me teame, et Mooses üsa pikalt kauples Jumalaga. Kes olen mina? Ja siis ta osutas oma keelele, et ta ei ole suuteline nii hästi kõnelema, et ta võiks Jumala kutset ja kava edasi anda. Ja siis me näeme, kuidas Jumal siiski pikka meelega käitub Moosesega, saadab temale Aaroni abiks. Ja nii ikkagi teostub Jumala kava nende kahe mehe kaudu, sest nad lõpuks siiski alistuvad Jumala tahtele ja kavale ja usaldavad Jumala kava üle iseenese mõtete ja kavade. Kallid sõbrad, see on üks asi, mida meie tahaksime täna oma südamesse vaatada. Jumala kutse ei tule meile mitte inglite kaudu, vaid inimeste kaudu, kes ise on varem olnud mõnikord kimbatustes Jumala kutsega. Mis ma pean tegema? Vaatame enesele, vaatame ümbrusele ja vaatame olukordadele,
ja vaatame ülesannetele ja ütleme, ei mina selleks kõlba, läkita, keda sa tahad, kutsu, keda sa tahad, nagu Mooses vastas. Ja ometigi nägi Jumal Moosese seda, keda ta ise ei teadudki, missugune väärtus selles isikus peitus, kes oli kõrbe tühjusesse jäänud nagu kadunud inimene. Ja kallid sõbrad, see Jumala kutse otsib meid selle maailma kõrbest ja tuleb me juurde väga mitmesuguste mooduste kaudu ja täna antaks Jumala kutse sulle edasi siin kojas. Kõik kristlikud pühad, evangeeliumi nädalad ja kõik Jumala teenistused, mis nime nad ei kannaks, on selleks otstarbeks, et anda sulle edasi Jumala kava ja mõtted sinu kohta ja kutse sulle, et sina oled Jumalast kutsutud. Ja armastatud ja oodatud, et sa tuleksid tema juurde ja võtaksid vastu tema kava sinu elu heaks, mis on suureks õnnistujaks ja kasuks sulle ja sinu kaudu veel sinu lähedastele inimestele ja võib-olla paljudele. Sellepärast Jeesus, minge kõige maailma ja kuulutage kõikile, kutsuge kõik. See on kõikidel, ükski pole välja arvatud. Ja kallis sõber, tea seda, et see on erikordne võimalus, kui sa kuuled Jumala kutset sinule, et sa võid tulla ja tulla kui kutsutud inimene. See polnud muidugi kerge, selle kutse edasi andmine nüüd, kui Mooses ja Aaron selle vastu ise võtnud, aga siis anti neil üles anda nüüd minge Faarao juurde ja andke ka temale kutse edasi. Ja korraldus, et mul on ka Faaraoga ja Egiptuse rahvaga oma kava. Ja see polnud kerge ülesane Moosesele ja Aaronile minna edasi andma Jumala kutset Faraole. Ja siiski nad läksid. Peame hindama nende meeste mehisust, alistumist ja usaldamist Jumalale ja sõnakuulelikkust. Ja see sõnakuulelikkus viis need mehed tõesti võidule. Ega tänapäeva kuulutaja ülesane, kallid sõbrad, ei ole ka mitte väga lihtne astuda ülesse ja ütelda Jumala kutse edasi inimestele, kes mõnikord ei ole üldse sellele mõtlenud, et Jumal ka nendega on arvestanud oma igaveses nõupidamises ja tahab neid kutsuda oma imelise armu juurde. Aga kuulutada tuleb. Meid on kutsutud ja ülesanud antud ja kuulutada tuleb. Ja sõnad on ka antud, mis ma pean kuulutama. Kui profeti Jesaja kord küsis, mis ma pean kuulutama, siis üldi talle ütle, inimese elu on kui rohulilleke ja Jumalal on siiski temaga oma head mõtted ja armukavad. Uues testamentis Jumala sõna ütleb meile ja kuulutus, parandage meid. Uskuge Issanda Jeesuse Kristus sisse. Laske endid Jumalaga ära lepitada. Selle kallid sõbrad, ma annan teile nüüd edasi. Ja nüüd on see raske ülesane täidetud teie ees. Jumala kutse on teile edasi antud. Mis te sellega teete, selle üle peate te ise vastustama. Ja Jumala ees tuleb igal ühel ka aru teha oma armu võimaluste ja armu aja kasutamise pärast. See osa on meil kõikidele. Ja sellepärast on see ka väga tõsine ja püha tund, kui me siin Jumala kojas, Jumala palge seisame Jumala kutset vastu võtmas. Nüüd on siis öeldud ja meie ei saa vabandada, et me Jumala kutsest ei tea, me ei pole midagi kuulnud. Vaatleme, mis oli Faarao vastus, kui Jumala kutse oli selge sõnaliselt tema ette seatud. Ei olnud mitte kuidagi teoreetiliselt, vaid nagu Mooses ja Aaron ütles, hiibrelasti Jumal tulime vastu ja ütles seda ja käskis seda edasi ütleda sulle, siin ei olnud mingisugust filosofeerimist, ega mõttetarkust, vaid selgesõnaline kutse ja korraldus Jumala pool. Aga mis oli Faarao vastus? Faarao vastus oli uhke ja võiks ütleda ülbe. Kes on Jehova? Et mina peaksin teda kuulma ja tema sõna. Mooses ei esinenud iseenese nimel, vaid andis edasi Jumala korralduse, kõige kõrgema korralduse. Aga Faarao ei tunnistanud ei Jumalat ega ta korraldus. Tema arvas, et tema on üle kõige. Üle Egiptuse ja üle kõige. Kes võib temale anda korraldusi või temale teha mingisuguseid kavu ette.
Aga kas ta oli üle kõige? Oh, see vaene vaaru ei tunnud Jumala. Ei tunnud kõige kõrgema kätt. Aga ta sai seda varsti tunda. Aga see ei olnud siis enam õnnistav käsi, vaid juba karistav käsi. Palve aluseks me kuulsime, et Jumal on tõsine. Ja Jumala kutsed ja Jumala armupakkumine on tõsine asi, seda ei tohi keegi kergemeelselt kasutada ega sellesse suhtuda. Niisiis Vaarao tegi oma südame kõvaks. Miks? Miks ta tegi siis oma südameni kõvaks? Kui temale kõige selgemini ja autoriteetsemalt anti see kutse edasi kahe isiku poolt. Esimene põhjus võiksime nimetada oli ilmselt Vaarao uhkus. Vaaro Menetah oli uhke ja ägeda loomuga mees. Kui kord Niiluse veed tõusid kõrgemale, kui see tema kavades oli ette nähtud ja ähvardasid uputada tema põlde, siis ta läks sinna Niiluse äärde ja viskas oma oda vihaga Niiluse voogudesse, nagu kätte makstes vete Jumalale tema häbematu seest, et ta neid vesi lasi nii kõrgele tõusta. See oli ilmne isenes üleindame. Aga oheda, see oli see, mis oli Vaaraule tõesti selleks raskuseks, mis tegi ta südame kõvaks, mis keelas ta nagu kutse vastu võtmast ja Jumala ees alandamast ja mis tegi talle palju tüli. Aga kas see oli ainult Vaarau oht? Kallid sõbrad, kätt südamele pannes peame ütlema, et uhkus on meie kõikide päris katt ja nõrkus. Mida me ikka ja jälle enesega kaasas kanname ja mis meile tüli ja raskus teeb, eriti siis, kui me puutume kokku Jumala kutsega ja Jumala sõnaga. Jumala sõna ütleb, et alandlikele ta annab armu, aga suurelistele paneb vastu. Ja selle lihtsa sõna võiks ma südames jätta, et meil on Jumala ees kasulik olla alandlik ja hästi alandlik. Siis tema ei keel oma armu meile, nii nagu ta Moosesele andis, kes oli ka omamoodi uhke, aga Jumala ette ta ennast alates ja sai Jumalalt armu. Edasi võiksime ütelda, et peale uhkuse näis olevat veel loogika, mis nagu Vaaraut toetas ja oli tema poolt. Sest kelle nimel siis need ja kelle esindajad seisid tema ees? Need olid ju heebrealaste esindajad, kes olid tegelikult ju Vaarao orja rahvas. Ja mis kaalu on orja rahva esindajatel isanda rahva valitseja suhtes. Ja Vaarao võis kaalutleda loogiliselt, et kas see orja rahvas peaks Jumalat tundma paremini kui kõrge kultuuritasemega Egiptuse rahvas, kellel oli veel palju Jumalaid ja nendel ainult üks ainuke. Mis loogika selles on, et nemad võiksid nüüd paremini tunda Jumalat ja nende Jumal võiks olla parem. Ja samuti võib-olla ka kogemused toetasid teda ja ta võis mõtelda, et kui tõesti see heebrealaste Jumal nii suur ja vägev on, siis oleks ta ju ammugi võinud oma rahva ära päästa egiptlaste käest. Aga ta ei ole seda teinud, tähendab, tal ei ole võim. Eks ole, siin on ju loogika, aga väga ohtlik ja väär loogika. Uhkus on ikka alles oluliseks takistuseks. Inimeste tulemisel Jumala ligi ja nende Jumala tunnetusel ja mõistmisel. Eks kaasaja haridusega isikud ja inimesed mõnikord astuvad sisse palvele uksest, no ma lähen vaatama, mis nad seal teevad. Ja omal on niisugune suur isenese üleoleku tunne, et tema oleks nagu mitu meetrit kõrgem teistest ja üle. Nendest vaesetest väikestest kummardajatest. Ja mõtlevad tõesti siis, et nende käes on suurem tarkus ja suuremad teadmised kui nendel, kes Jumala kojas Jumalat kummardavad. Ja arvad, et kas see lihtne rahvas, kas need võiksid nüüd tunda paremini asjade käiku ja olu ja põhjusi, kui targad akadeemikud, kõrgesti haritud teadus, doktori ja professori kraadidega mehed, eks need tea ju asja parem ja mis nemad räägivad, seda ei saa ju võtta tõsise. Eks ole nii? Tavaline maailma inimene astub sisse Jumala kotta niisuguse üleoleku tundega. Mis nemad ka võiksid teada tõelisest tõest usust, seaduspärasustest ja Jumalast?
Ja niin mõtles ka Vaaru, mis see orja rahvas võiks teada. Ja tema jäi oma juurde väga kindlaks. Aga siiski, mis me siis teeme, kui Jumala tunnetus ja tõeline tarkus liigub hoopis alandlikkuse pinnal? Kui see tõepoolest algab alles Jumala kartusest, mis siis peame ütlema? Siis peame ütlema seda, et paljud pole veel tarkuse algustki kätte saanud, rääkimata sellest, et nad võiksid olla edasi jõudnud või õpetajad. Nii siis peame olema ettevaatlikud, et meie ise ennast ei naeruvääristaks tõelise tõe ees. Ja kui just Jumal alandlikel annab arv ja nendel ilmutab tõde, siis peame mõistma, et meie ei saa tühistada Jumala seaduspärasusi ei looduses, seda me teame üsna hästi juba, et looduses Jumala seatud seadus ei saa ükski tühjaks teha, vaid ainult alandlikult neid tundma õppida ja nendel alluda ja neid täita, selles on tarkus. Ja kallid sõbrad, eks see ole nii ka vaimu maailma suhtes, ka inimese vaimse olemuse suhtes ja meile on antud jumalikud seadused ja tarkus on neid tundma õppida ja ennast alandada nende alla. Sellest algab tõeline tarkus ja arusaamine. Aga peame kurbusega ütlema, et Vaaro patt elab edasi. Uhkus, kõrkus, väär loogika ja kogemused, mida siis püütakse nagu oma väär loogikaga tõlgitseda, aga mis ei lahenda tõelisi põhjusi. Ega ilmuta meile tõe valgust. Võib-olla teise põhjusena, miks Vaaro oli nii kange ja tegi oma südame kõvaks Jumala kutse suhtes, võiks nimetada majanduslike kaalutlust. Ja temale tundus, et majanduslikel põhjustel tuleb ohverdada uus. Aga seda ei arvestata, et kui Jumala poolt tuleb ebameeldus, mis meie siis peame tegema? Mooses ja Aaron ütlesid otse koheselt, milleks oli tarvis rahval välja minna, et Jumalat kummardada, temal ohverdada, teda teenida. Ja avaldasid Jumala tõelise tahte, mis oli siis õieti Moosese ja Aaroni tuleku põhjus. Seal pidi ikka üks konks taga olema. Nendel on mingi kavas. Ja vale eelduse tõttu tulid ka järeldused valed. Ja siis ta hakkas ise välja mõtlema, mis võiks olla nende tõeline põhjus. Ja mida ta siis, mille juurde jõudis? Te teate seda. Rahvas on laid. Selles on see põhjus ja sellepärast nad tahavad minna sinna. Ei muud midagi. Ja see oli kogu arvamus selle asja kohta. Kallid sõbrad, kes tõde ei usu, see hakkab valet uskuma ja peab viimaks valet uskuma. Väärseletused on ikka kaas aidanud südamete kõvandamisele ja inimeste eemale peletamiseks ka tõeliste väärtuste juurest ja ka tõe usu juurest. Ja miks siis ikka arutakse, miks siis ikka inimesed usuvad? Miks nad ikkagi tulevad kokku ja kummardavad Jumal? No mis põhjus see võiks olla? Ja siis hakatakse otsima põhjust. No mis seal võiks olla? No kantsis on petised ja kavalad rahvameelitajad ja pingis on lollid, kes lasevad edast petta. See on seletus. Ja paljud ei vaevugi mõtlema sügamata asjade. Aga see loogika on väär ja see viib rappa nii nagu ka Vaaro loogika ja seisukohad viisid teda rappa. Jumala uskumisel ja kuulutamisel, kallid sõbrad, on siiski üks tõeline põhjus. Ja see on see, Jumal on läkitanud, Jumal on käskinud, Jumal on ütelnud, seda tuleb teha ja see on ikka ja jälle tõeline Jumala sõna kuulutamise põhjus. Ja lõpuks vaatame suhtumist Jumala kutsesse, mis siis määras ka selle mehe saatuse, Vaaron saatuse, kellele Jumala kutse sai osaks. Vaaron oli vaba võimalus otsustada, mida teha Jumala sõnaga. Jumala sõna oli ta ette seatud ja nüüd oli temal võimalus avaldada oma suhtumine sellesse. Mida teha Jumala sõnaga? Vastu võtta või tagasi lükata? Vaaron võis seda teha. Ta võis Moosest naeruvääristada ja Aaronit, aga ta võis ka viisakalt suhtuda, asjalikult, võtta asi kaalumisele ja otsustada positiivselt. Ta võis süüdistada, kas siis
seda Jumala kava või raskeks pidada või õigustada oma seisukohti ja ütelda ei mingil juhul. Tema sellele ei allu ja nii ta võis siis võtta seisukoha nii, nagu ta ise seda paremaks pidas. Aga oma otsuse tagajärgede suhtes ei saanud ta enam olla vaba. Valik oli vaba, aga tagajärjed tulid temale kätte täie range seaduspärasusega. Ja seda ka, sõbrad, tahame rõhutada. Valik on meil vaba, aga valiku tagajärgede suhtes ei ole ükski vaba. Just nii nagu kõigi igapäeva argipäeva pattudega hakkab peale. Kui näiteks me võime valida tõe ja vale rääkimise vahel, hakkame valet rääkima, siis varsti teame, kuidas sellest kasvab üks suur mägi. Ja mõni hakkab proovima kangemaid jooki ja varsti ei ole ta enam tagajärgede suhtes mitte vaba mees. Ja nii väga paljude väär negatiivsete nähtedega, aga samuti ka positiivsete nähtedega. Kui me anname ennast tõe, kuulekus alla Jumala teenistusse, siis ka hakkab üks seaduspärasus meist tüüsse, aga see on õndis, kasulik, positiivne, see viib meid edasi. Ja meie tohime siis Jumala armu kogeda ja tunda ja käia Jumalaga koos. Nüüd oma otsuse tagajärgede suhtes tema siis ei olnud enam vaba ja tema hakkas varsti lõikama seda, mida tema tegelikult ka külvas ja otsustas. Eks see on nüüd nii sama konkreetne kutse, kui kord Mooses Jumala korraldusel andis Iisraeli rahvale valige. Ma panen te ette hea ja kurja. Elu ja surma, valige nüüd. Ja eks see olnud ka sisuliselt ju Vaaro ette pandud valik. Ja nüüd Vaaro valis. Ja tagajärg oli see, et algas üks pöördumine allapoole. Ta tegi Jumala ees oma südame kõvaks ja siis hakkasid tulema raskused. Õnnistus jäi vähemaks, aga raskusi tuli rohkem. Jumala käsi oli siis tema vastu ja nüüd me näeme, kuidas tulevad karistused, tulevad raskused ja mitte ainult Vaaraule, vaid terve rahvas pidi kannatama kaasa Vaaro südame kõvaduse ja kange kaasuse pärast. Aga selles karistustes oli omakorda jällegi Jumala arm, kuidas ta jälle saatis Moosese arm ja kuidas Vaaro tegi vahepeal oma südamüsa pehmeks juba. Ma olen pattu teinud. Paluge minu pärast, minge siis, no ärge nii palju minge, jätke muist maha ja hakkas juba kauplema ja viimaks üks palugi ikka minu eest ka ja nii me näeme, kuidas ta nagu hakkab kõikuma. Kui Jumal hakkab temaga valjumini rääkima, siis hakkab ta kõikuma oma seisukohtades ja siiski kunagi ta ei läinud selle juurde, et ta ise oleks palunud, oh Jumal, ole mulle patusel armud. Nii et tema jäi ikkagi pooliku meile parandamise seisukohale ja viimaks siis me näeme, kuidas tuli teatud paadumus ta südames ja elus ja selle tagajärjel ta hakkas oma armeega, kui ta oli annud luba Iisraeli rahva lahkuda, hakkas seda taga ajama ja ajas oma armee merre ja ise ennast ka hukutavasse voogudesse. Kallid sõbrad, see on mõtlema panev asi. Ja võtame seda oma südamesse. Ma kuulsin hiljuti ühte raadiosaadet, mis mind pani mõtlema. Räägiti ilmastikust viimastel aegadel. Ja leiti, et üle maailma on teatud tasakaalutus. On olemas põuad suurtel aladel, kus ennem niisugust asju on. Ja mõnes paigas liigveed jällegi katastroofilised. On olnud palavat seal, kus teda sellisel kujul pole olnud ja teinud kahju, aga samuti ka külma kahjustused, erakordsed. Tähendab, on teatud tasakaalutus, on leitud seda, et see on silmapaistev ja imeks pandav. Ja siis oli selle saate süüdud, et meie kahjuks ei ole suutelised seda olukorda parandama, juhtima. Ja lõptulemuseks oli prognoos, et ilmastikolu tõenäoliselt veelgi halvenevad, veelgi. Prognoosid järgi, aga meie ei ole suutelised asja parandama. Ja siis ma mõtlesin 5. Moosese raamatu 28. peatükki. Te võite seda sõbrad kodus lugeda, see on pikk peatükk.
Ja mõtlesin, et kas meie tõesti ei saa siis asju parandada. Ja tõepoolest otseselt ei saa. Aga seal viiendas Mooses, 28. peatükis on räägitud, mis põhjustab head ilmad ja halvad ilmad. Mis põhjustab siis Jumala heldusega loodusandide ja head ilmade kaudu ja mis põhjustab siis ka Jumala karistuse ja raskused, mis ka maa ja loodusnähete kaudu tulevad rahva ja rahvaste peale. Ja siis, kui me selle läbi oleme lugenud selle peatüki, siis võime ütelda, jah, meist oleneb siiski ka palju. Kuidas meie Jumala korraldustesse suhtume, sellest oleneb palju. Ja kallid sõbrad, mitte ainult ülemaailmses maastaabis, vaid eriti meie isiklikus elus ja käekäigus, sellest oleneb palju. Mooses elust me näeme seda, Jaaron elust, ja näeme ka Vaaro elust, kui palju oleneb sellest, kuidas me suhtume Jumala kutsesse ja Jumala kavasse. Issand aidaku, et me teeksime sellest kõik väga tõsised järeldused. Aamen.